lafan, hoborot gile ekka dhol no lafan. Fulserator maze hoctho no faiban, hácor moidanor maze duk no faiban. Allah hoódde, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Prodán montirir kard zodi honókiyar zebot táke, ére zodi prodán montiriye lekí de, ibá añár manúic, RAF e dóribo né, ar BDR e dóribo né, fulice dóribo né, honókiye no dóribo. Atikká tán no fai dóille yó kóma saibo, hoódde bái, añára onoré atkaiyí de yían ekkená Cék Hasinar hanot no za fán goríssa na, sóori zaiboi de bái. Óle, Allar loi norom ói táko. Allar loi bolo no faijjum, añára holo no faijjum. Ó Allah, tor loi bálabacá táki de, bálabacá táki de, tor sámne norom sorom ói táki de. Ya Allah Rabbul Alamin, tor loi añára bolo no faijjum, holo no faijjum. Sob somoi ebadot goríyore Allar hañsé sókor faní felaiba. Ó Allah, ín honó ebadot no. Tui Allah hísabe añí ebadot gorí no zani, no fariyum gorí. Za faijjí ta goijjí, Allah, tui ínore zodi kobul gorós, gorohón gorós, yián tor rahmot, tor doya, maya, muhabbot bade kiccú nai Allah. Boro maincór maiyafua uggúa zine faiyé bóle, zinnate faiyé. Beci dhoóñr maincór maiyafua uggúa. Duniyar boiddo ókkol, zara fura goróiya, tabiz duwa doiya zedún asé, beggúne cectha goijjé. Maiyafuaré gom gorí no fare. Bafottú beci foisá asé hísabe beci thiañ foisá uçai saiyé. India, Bharotot, bidecót uddá loi zai saiyé bóle. Honó boiddoye, honó buzurgoye, honó foire, honó fire maiyafua íba bála gorí no fare. Céc foijjonto maa baf kañdi kañdiyóre Allattú maa bafe dua gorér, "Ó Allah, añár maiyafua biyár ufuzokto óiye, lekáfora yó goijjé. Biyá dibar age age zinnate fool banai félaiyé. Maiyafua bóle bicí hoctho fair. Becá bicí foisá uçáilam, maiyafua uwá gom gorí no faillám." Maa bafe kañdi kañdi fuañitte rannicír maze dua gorér, "زه نادان که او خورشید تابان، به نور شمع جوید در بیابان." Ó Allah, raitor nicír maze fús uggúa átottú fori gilé añdáror maze tuai no fa. Robbul Alamin, tui hoçé asós? Añára maa bafe tuai no far. Robbul Alamin, añár maiyafuaré tui honó dhoilla ekká gom gorí de na. Allah, tui añár maiyafuaré ekká bála gorí de na. Cúkkurbare bafe zumá foitto giyé de, eçé bóle bura manúic uggúa faça mikká bek uggúa loiyóre mosóitor bandat boói roiyé. Imam sábe maiyafuar baforé hoódde, "Ó zeça, tuáñr maiyafualla bicí thiañ hóssa goillá, ham no óiyo. E bura manúiccúa bek loiyóre mosóitor barandat boói roiyé de, ibá yó ham ín goré, zinnator ham goré. Híbare ekká loi zai soó na, eto foicá hóssa goijjó, ar olfo gorí gorí soó na." Maiyafuar bafe hoódde, "Uzur, ibá uggúa bura manúic, faça bek loiyóre, ibá ki gorí faribó? Kúndha loiyóre aiyé, aiyóre, kúndha loiyóre aiyé de, endilla boiddo uddúa bisai, ham kiccú no ótto. Ibá faça bek loiyóre, ibá ki gorí faribó re?" Hoódde, "Loi zai soó na, kual bisari soó na." Ó bái, maiyafuar bafe honó dhoilla loi giyé buijjáre, hoódde ekká soó na bóle tui. Buijjáiye barit maze, góror maze zaiyóre mosolla uggúa bicái. Dui rakát nomaz foijjé. Munazat gorér, "Ó Allah, añí uggúa gorib manúic, báte faní loi, foicáye hori loi dukkót así. Ibá uggúa tuangor maincór maiyafua, bicí foicáola maincór maiya. E maiyafua bicí sikissá goijjé, honó hamot no aiyé. Añí uggúa fáçaiya gorib manúic, burá manúic. Allah, tui rahám goríyore añár átor maze maiyafuare zodi bála gorí dile añí kissú foicá faiyum, dui ek bosta soil toil kini fariyum. Ekkán ham no fang, hoiccó na? Hare hoór de? Allahre, zinore no hoór. Hé, Kholil asá dore mulke yokin zon. Kholil asá dore mulke yokin zon. Nowaye la uhibbu la felin zon. Girós hon fura zogotor? Allah. Boiddo ibá ene burá de, imandar. Hé, fura zogotor malik Allah. Zinnate kiccú gorí no fare, Allaye ferestar áte zinnatore fiçi fiçi baijjai baijjai duñrai fare né no fare? Allare dóijje de, girósore dóijje de zaiyóre, "E Allah, tui sailé faribi, añár hátor maze maiyafuare ekkená bála gorí de sána." En hoi dua gorí baade tabis tubis, zara fura, faní fora, tel fora, ziín diya fore diyé. Zinnat zibáye faiyé maiyafuare, íbaye hoódde buijjáre, "Assalamu alaikum, ó murubbi, aziya 3 bosór óiye añí maiyafua íbare fagol banai aiccí de. Decór duniyar honó boiddoye añí zinore duñrai no fare. Aziya yó añí no zaitam. Tuñí zehón Allare bisar diyó, Allaye añáre zaito hoór. E hotálla añí maiyafua íbare sári diyóre aziya zairgói, ar zibonot maiyafuare hoctho no diyum." Hé? Ay lekaye tu jawabe har sual, ay lekaye tu jawabe har sual, mushkil az tu hal shawad be qil qal. Ó Allah, somosto zinícor gura tor átot. Allah pak Robbul Alamin, zinnatore tui Allaye banaiyós. Tui zehón zaibolla order diyós, zinnate maiyafuare sári diyóre gelgói de no né? Zinnate sári diyóre maiyafua gom ói gelgói de no na? Maa bafe kúci óiye de. Maiyafuaye hoódde, "Ó ma, añáre ekká matá hottá táhor berai diyé na, hoor suor cúndor gorí diyé na, burá manúic uggúa dekér de no né?" Maye hoódde, "Ó zi, aziya 3 bosóror matár maze hoor no dór de. Aziya 3 bosór fore buijjá manúicor átor maze, burá manúicor átor maze keén tui gom ói gili goi?" Allah Robbul Alaminore zehón dóijje burá íbaye, Allah somossar somadan gorí doiya. E hotálla Robbul Alamine hoódde, "E añár banaiya banda bandi ól, Allah pak Robbul Alamin, Allah Robbul Izzotore zehón siniba, doro gorí dóriba, Allah Robbul Alamine duzuhor maincóre jonnotot dite, jonnotor maincóre duzuhot dite Allattú deri no lage." Faní fura duk diba gel goi kiya? Tui intu aiyó no ba, asé hoilé ki óibo? Ó. Tui budur gori lori geli goi, añár obosta keén óibo holla? Diabetes beci añáttu, pressure ó beci. Gola tola matilé fúai zagói de, gola tola fúdinna rastar dóil ói zagói. Ere faní di kul gorí no fari, ó bái. Ehón Allah, í sáda faní, gorom faní háidde, honó onoráre félaiyóre saá háidde noó. Manúic to kúb beci óiye Allah dile. Añára Añárar fordán bokta aite aite aró aibó manúic. Fordán bokta foóñiccé né óba? Alhamdulillah. Foóñiccé bóle Dhákattú. Añára Dhákottú, íba Dhákattú. Añára Dhákottú aiccí né, íba Dhákattú aiccí deri. Ettoran bec kom eriya. Ó bái, duniyar ferecani dur goróya hon? Ocántire cánti goróya hon? Yián eri buzá foredde. Hozorote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu entekalor age biyaram óiye, córilor maze ocúk óiye. Sahabaye keram ókkole hoó de, "Ó Abu Bokor, onolla uggwá bála sai dhaktor aní né, noóile ocúd tocúd aníyore ekká hábai tábaiyore onore gom gorí fari né, saiyó na." Hozorote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu zuwab de de, "Marrazani tabib." Ó Modinar manúic ókkol, Abu Bokorore tuáñra gom gorí no faribá. Duniyar dhaktor beggún anleyó, duniyar ocúd beggún hábaileyó, Abu Bokorore tuáñra bála gorí no faribá. Karon Abu Bokorore biyaram ó Allaye diyé de, ze Allaye gom gorí fare. Allaye biyaram loi manúic uggwáre mari félaibolla saádde óile dhaktore gutaibó né eçé? Honódin duniyait endilla óile de dhaktoror ebbó no moittó. Añárar Bangladecór boro dhaktor Nurul Islam, hoto boro dhaktor. Batáce mariyóre, orodong óiyore, gal beña, bout bosór accíl. Gallán ikká beña gorí giyé fumikká. E beña gal loiyóre besara hout bosór accíl, tarfore mori giyói to. Dhaktor ke more? Ocúd uggwá háiyore Azrailore duñrai no fare? Ín keén dhaktor? More de ín ki dhaktor? Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu hoó de, more, dhaktor ke more? Allah Robbul Alamine Abu Bokorore mori zaibolla biyaram diyé de, duniyar dhaktor beggún aileyó añáre gom gorí no faribó. مریض عشق پر رحمت خدا کی، مریض عشق پر رحمت خدا کی، مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی۔ Siddike Akbor rodiyallahu taala anhu hoó de, añár yián gar biyaram no, córilor biyaram no, ontoror biyaram. Añár mon, añár ontoror bondú Soyyidul Ambiya Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añí Abu Bokorore félaiyóre hoborot giyói. Ze nobi Muhammadore no dekíle fañssán minit añí Abu Bokor tái no fari. مریض عشق پر رحمت خدا کی، مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی۔ Ó Modinabací ól, Abu Bokoror ín dhaktoror biyaram no, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor biyaram. Añár foranor bondú Soyyidul Ambiyare no dekíle fañssán minit añí Abu Bokor tái no fari de manúic. E nobi Muhammode azi 2.5 bosór óiye, añí Abu Bokorore félaiyóre Modinar hoborot zaiyóre gúm zai roiyé. Añí Abu Bokor ar sóijjo gorí no farir. Soyyidul Ambiya Muhammadur Rosulullah loi deká goríbolla añí Abu Bokore duniyaittú zaibolla Allare hoiyí de, Allaye añáre loi zaiyóre añár bondúr loi deká goríbolla añáre biyaram diyé de. Ek hotá dóilla age báiyain. Allar uore keén biccác Abu Bokor Siddikottú, añár biyaram Allah bade gom goróiya kiyé nai. Allah pak Robbul Alamin endilla imandar ólore hoódde, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله. Ó húciyar, han kúli fúni lo. Zará Allar bondú, ar sób somoi Allaré loi táke, Allaré no fóra, Allaré no fóra. Murar bútore lahorí lagiyé, zuhuror somoi óiye, lahorí rakíyore ene uzu banai, e bonor bútore, murar bútore niyot baindé. Hádis corifot asé, cac óiyol cac gorédde re, ane murar bútore lahorí lagiyé de gas bañcólla eçe, sagoror maze mas maredde eçe. Somoi, nomazor somoi óiye, nomazor niyot baindé de óile. Allaye feresta ólore hoó bóle, manúic ibá bilor maze cac gorédde eçe, murar bútore, zongolot, sagoror maze, noukat, ibá nomaz kiyá foré? Feresta óle hoódde, "Ó Allah, toré dhoradde, toré bói gorédde." Noukar maze nomaz foredde, sagoror maze nomaz foredde, bile ile nomaz foredde, far forbote nomaz foredde, toré dhoradde. Allah Robbul Alamine feresta ólore hoó bóle, "Tuáñra sákki táikko, añí manúic ibár zibonor guná maf gorí dilam." Keén hotá dóilla lage báiyain? گر ماں و غلام کل ہو سوز یقیں سے، گر ماں و غلام کل ہو سوز یقیں سے، کنج اشک فرومایہ کو شاہین سے لڑا دو۔ Iín ekká ki só saiya, añáttu suk nái. Ekká dhoóñr beci óile fori fari. Ó ma, tuñí endilla no ówa. Maijja suk loiyóre no dhaktori goródde. Accá, accá. Te 9টা 55। Accá, thík asé, huzuror rasta dile loi aiyó. گر ماں و غلام کل ہو سوز یقیں سے، کنج اشک فرومایہ کو شاہین سے لڑا دو۔ Imanor cókti, boro cókti. Allattú beci fosóndo lage. Banda ze Allar uore ekkán biccác, nirbór gorí honó ham goré. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ek zuddór maze 700 mon luwar doroza ekkánore ek háte thani loi aiccé de. 700 mon luwar dorozare ek háte thani loi aiccé de, cúdu la ilaha illallah hoiyé de. Illallar bole keén lage de? خلیلا صدر ملک یقین زن، خلیلا صدر ملک یقین زن، لوای لا أحب الآفلین زن. Ó bá, añárar fordán boktare aste aste loi aiyó, huzurore aste aste loi aiyó. Manúic beci aiccé, aró aibó incállah. Dhákattú aiyé de ínore somman goríyore, muhábbot gorí beggúne saitó aiyé wa. Te etolla huzuror ekká thaim túra baráiyo diya forer. Ene tene onora aste dire loi aiyó. Añára céc gorir. Ekká durud corif foriyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. 3 bosóijja gura baiccá uggúare maye zodi ore dokkán loi, ene mari ma, hoile fuaye añce de no? Masse no ma, masse no ma, añ hoó de. Kiyá tattú e hotár fura biccác de, añár maye zibonot añáre kub no maribo. Biccác mani iman eri, Arobir maze iman hoó ni, añárar bácar maze biccác hoó de. Fuattú maar uore e hotár iman asé de, añár maye añáre zibonote no haçibo dol óiyore. Ale, توکل بر تو کردم تو خدایی، توکل بر تو کردم تو خدایی، توکلت على رب السماء. Allar uore ekkán nirbor biccác ze bandattú asé, e banda ínore moribár cómot, hoborot, hácor moidanot, honó zagar maze Allah hoctó no dibo báiye. Aha, fuattú zen maar uore biccác, maye zibonot fuare kub maribo fán lage né? Ze bandattú Robbul Alominor uore fura biccác, e Robbul Alomine banda ibare honó zagar maze ocánti ferecani no goribo, ibare duk faito no dibo Allaye.